Good morning and welcome to my page, Real Sandra. So, guys, hey, it's about to be a what? A movie. Guys, Big Brother Naija season 9, they just launched am yesterday. They launched it yesterday, and I was like, the thing shock me oh. The set of people wey Biggie carry enter Big Brother yesterday, they shock me small small. As Biggie dey introduce people, we just dey look, it's okay. We never, to me, as I dey look, they dey introduce, they I never too see who I like like that. When they come introduce Victoria and her partner, okay, I like Victoria small. They, as they introduce the housemate, Biggie come carry identical twins girls enter. Hey, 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 hey. Identical twins girls enter house. Biggie, tell us wetin you wan cause. Biggie, tell us wetin be your plan, because your plan, you get plan to carry identical twins girls enter Biggie house wey be say they look alike, you no go fit differentiate them. Okay oh, na so I come dey reason that say these identical twins girls, and they say they dey single and they are ready to mingle. Hey, hey, single and ready to mingle, which is they are ready for any ship in the house. Tell me, if one get bobo for inside house, how e bobo wan take dey differentiate them? No be commotion dem wan cause for Biggie house o. Hey, hey, wahala. As I dey talk that one, I never finish. They come carry another identical twins boys enter Biggie house. I was like, hey, Biggie, wetin be your plan? You never tell us your plan for this season o. You never tell us your plan for this season, because as dem dey carry twins dey enter house so, remember say Biggie say the twist wey go happen for this show be say they come into the house as pairs, as partner, but when they don enter inside the house, they go choose separate partners. So that means they enter as, okay, we are twins, we are blood. If we reach, we'll choose. Even still better for the twins wey come. Boyfriend and girlfriend enter inside house. Na wa for una, una no dey fear. Boyfriend and girlfriend come still enter wey don dey date for long. I say, okay, boyfriend and girlfriend, okay, for Biggie house wey be say twist dey happen. Make e no come be say na Biggie house go come be the end of una relationship o. As I dey talk that one, I never even bother finish about boyfriend and girlfriend wey enter the house. Na so married people carry their load, carry their bag and baggages, dem come Biggie house, make dem come finish honeymoon. And these married couples wey we dey talk so, they just marry for February this year. February. Let's say newly, let's say 6 months now when they marry, right? 6 months. Yeah, we are okay. We dey July now, about to, you know, enter August. 6 months, 7 months when they marry, these people just carry their self now say na Biggie house they wan do honeymoon. Hey, I don't know the twist wey all these people wan use o. Knowing fully well that in the history of Big Brother, e no dey too favour married people. All the married people wey don enter Big Brother, dem dey quick comot, dem dey evict dem. Once you don talk say you be married man or you be married woman, or you don even know say dem don know, you no even talk am, dem know for outside say you don marry. The next thing, the viewers go don start to dey talk say, do make you go meet your wife, do make you go meet your husband. Wetin married person come dey do for the show? So these two married people, these two married people, they open their eye, they say na Biggie house dem dey come. Una just marry, so na Biggie house una wan first live una first married life. The thing dey fear me o. I no know the twist wey dem wan bring wey make dem choose. No be say na, if na one come now, I go say, okay, na one of them come at all, at all, before e go, you know, maneuver, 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 e go fit, you know, stay the house. No be one o, two husband and wife, and dem wan come do the one wey dey make my ear dey do gri gri, wey dey shock me. They come as couple. The viewer already know, they are already aware that they are husband and wife, but they say they go enter inside the house, tell the housemate say they be bestie. Hey, hey, bestie. I don't know the plan, I don't know the game. I don't know how they plan to take survive for Biggie house. They go stay Biggie house. I don't know the game wey they wan play, or whether because they say they be bestie, so they come dey do bestie in love or bestie wey like their self, wey dey, you know, dey do knack, ngwongwo ngwo. Besties wey dey knack, abi wetin? I no understand. Because you know say viewers, to be very honest, in as much as the show no dey favour Married people, the viewers love ship, they love beautiful things, they love love. The viewers, when e come to love, they, you know, when they don't like una, maybe they go dey do best thing when they, you know, they like their self inside. Based on say the viewer don kukuma know say na couple, they don see confirm ship for their self, confirm ship wey be say they no need to doubt and say, okay, oh, this ship, you sure say they dey fake am? You sure say they no dey fake am? When we ship, abi when we no ship already, automatic the viewers are shipping them. But are they going to last long in that show? Which game they wan play? But well, I never know. May no come be say all in the name of big house, marriage come go ngwongwo ngwo o. Make people no go because of big house come lose marriage ngwongwo ngwo. Abi these people, they are not really married. They are trying to pull the viewers and everybody's leg. When we dey see o, because this big house, the way I'm seeing it, hey, commotion is about to be a big house of commotion, because these pairs wey enter so, especially the identical twins part, the twins boys and the twins girls, I no know the game wey dem wan play. I no know how the housemate go fit take differentiate them. Maybe as dem dey the same house, dem dey each other face all the time for 24 hours, dem go get one thing wey dem go fit take dey differentiate them o. But those married people, I never understand. Anyway, you don get fave? Tell me whether you don get fave for big house o. Who be your fave? You don choose your fave already? Because it's about to be a what? A commotion house. Because this twist wey Biggie just introduce so, couples come together, pair come together, come choose another pair for inside the house. How this Big Brother wan be? Because the starting now, the way wey dem take introduce the housemate, the twins, especially that married part, e don dey make the thing dey, you know, anyway, e don dey interesting small small. But the only thing wey I go tell this housemate, as una come so, you guys should be ready to give us what? Drama. If you no give problem, if you no give drama, you are going. No give us drama. We want drama. No come sleep. We don't want sleepy baby. No come sleep for big house. Una give us drama. We are ready for the drama. We are ready for the bad boys. Anyhow una wan go go ngwo the thing, we are ready, because, hey, we need this drama at this time right now. No be so that go come dey form things. Anybody wey come form things for big house, you are outside. We dey here. Our eyes are on you guys. If you come form things, out. Okay, guys, let's see. If you have fave, tell me who is your fave. You don choose fave already? Tell me who be your fave. For me, I never get fave. I still dey observe.